Chwng tabuk sok paijak Teliamura ni train station o. Dai Joyonto sabo Teliamura ni biscuit hinwi rwchapmani, tabuk chwng Teliamura o sok paijak ba Teliamura ni biscuit chai nailainai. Phaidi dukano. Bo to. Teliamura ni biscuit. Teliamura ni biscuit tamo. Medium. Nwngle phalaya, oi hoi. O nwngle philikya, o nwngle phalaya. Koili baili buya. Teliamura ni biscuit chai nailainai, o saka thangdi. Jotono hwno nono hwnle, jotono hwno nono hwnle, very good, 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 good. O nwngle Teliamura ni biscuit. O nwngle Teliamura ni biscuit. Nwngle Teliamura ni biscuit bo pai paikha, siya Teliamura ni biscuit bahai nai. Bo swngwi mani le Teliamura biscuit bahai nai koroi rwjak kha. Tabuk Teliamura biscuit chaini naisinai, nai wngkha. Sok thangda. Khulok naisinai hwnkhe. Torso bagno. Chainai kha, mungsa sayawi kothok no thogo. Thik no sakha ta Joyonto bo. Teliamura biscuit belai no thogo. Teliamura biscuit, Teliamura phaisa hai khe swngya. Ani bagwi ta Joyonto bo sakha Teliamura ni biscuit. Aswk no.